Бастаан истибиппэр олох этим саҕана киирбит киһи Олох атын тыас олох. Гитараҥын диэн курдук буотах. Киһи тугун эрэ арыйар. Аата мин төрүт игидэй киһитэбин бар. Маннааҕыбын. Туохха Бэһэкээн диэн кыһыҥҥы пес кыстык ферма баарыт урукку оҕоорт. Ол онно төрөөбүтүм айын бэс ыйыгар. Онно онно онто сылдьан үөрэммитим оскуолаҕа. Манна гидейгэ. Онто сылдьан үөрэммитим онно. Онтон оҕолоро ээ дьонум онно кырдьан өлбүттэрин кэннэ манна кэллэҕим дии. Кэлэн интернакка олороммун үөрэммитим. Аны ол эдэр оччолортон уруһуйдуур булам. Оҕо оҕо эрдэхпиттэн быһа уруһуйдуум. Армияҕа үчүгэй уруһуйдуурбун иһин майор Коленко диэн химическэй служба начальнига миигин помощнигынан ылбыта. Хас да хахаттан талан. Туох помощнигый ол? Химическэй служба начальнигын помощнига диэн тугунан дуоһунаска чалбыта. Оттон биһигини строительствомаан бүгүн майор Калинко кэлэр онно хаханы именно талар диэбиттэр. Хаха булуохтаах, хаха тоҕо диэтигин чиэһинэй ба. Бүгүн кэлэн талар диэбиттэр. Кэлэр үһү биһи депутаттан стройдаан дьэ кэллэ диэбиттэр оҕонньор кэллэ. Дьиэттэн аттылар кини һэлиигэ дьиэдэҕин ветеран. Онно кэлэн строй иннинэн аахатылыы дьэн хаамэ кыра мин буллам. Ону уоттарым уһумааллар. Элбэхтэр хахалар. Еще бааты уруйдур уоттар бааллар. Олору көрөм нään баран дьэмиэхэ кэлэммэн. Эн тугу аатыгын диэтэ. Ээ, это мин эттэҕим дии. Уруһуйдубун, ол иннинэ Лен комнатаҕын дьэ ол диэн биллэрген уруһуйдубун. Альбомнары уруһуйдубун, блокноттарын уруһуйдубун. Күнү уһаа дьэ уруһуйдаан тах. Оҕолор миигин үлэҕэ ыыппаттар иһин дьэ. Ханна эрэ үлэ буоллаҕына, тура иин буоллаҕына, Лен комнатаҕа туран эрэ дьэ уруһуйдаталлар ба. Ону табах биэрэллэр, кэмпиэт биэрэллэр, бирээнньик биэрэллэр дьэ ону уруһуйдаан тахха. Үчүгэй эрдэ. Онтон ол оҕонньор кэлэн талла, ол талан дьэ миэхэ һулуспалыгын бүгүн талаҥа туохха тиийэр диэбитэ. Штабка. Онно мин кабинеттээхпин онно дьэ булан тиийэр. Онно тиийбитим, оҕонньорум баара онно дьэ кабинетигэр киирбитим кэннэ оҕонньорум дьэ перо үбүтэ мындык плакатнай. Онно биирдии илиинэн маны тат көнөтүк онно хоруй шрифтары хоруй диэбит. Мин манна кулукка испиэрэн уже бардам дии. Шрифтинэн таах хоруйам оччолорго. Наар манна кулукка көмөлөһөр этим. Уруһуйга сурук суруйутур, плакат суруйутур. Иннигэрэн хаддара бэп паай табыллан эрбэ. Любой тема уруйдар диэбитэ уруйдаабытым эмиэ. Айылханыйым балаата. Ону буруос тоҕонньу үөрдэҕэ. Дьэбэт талааннаах эккин ол миэхэ хайдаҕын диэтэ. Дьэ билигин күлүс баҕаны инньэ быраҕан биэрдэ буотун. Бу эн тугу көрөҕүн диэтэ. Химическэй оружие туохтар бааллар диэн. Ол бу туохтар дьаат бөҕө туттан бункеригэр. Олору бэчээттэрин көрөҕүн диэтэ, кимиэхэ да биэрбэккин диэтэ. Азыкааны противогаһа дьэ эн бу учение буоллаҕа эн тархатаҕын диэн. Эн үөрэтэҕин ахайын диэн. Ордук дьэ Улуспалаан кирэн бардаам дии. Бу Элэс Боотур диэн этэ. Элэс Боотур диэн олоҥхо. Ээ, онтон Бу үөһээ күннэрэ дойду бу үөһээ дойду бу кэллэ. Үөһээ дойду бу тугу ойууна. Бу үс дойду диэн олоҥхо маа. Холоро бу орто дойду бу баар урдук. Бэһэргэлэрэ Бу орто дойду бухатыыра дьэ бу. Бу холобура бу орто дойду көстүүтэ онто буолуо бу аллараа дойду дьэ бу харата. Мантан дьэ бу таххаллар бу. Абааһы кыыһа бу уонна бу маны кыыллар бааллар холобура бу. Ото бу ааллуг мас бэлиэтин мас таххар. Ээ, бу ааллуг мас бэлиэтин. Мас оннук курдук чат өйдөбүлэ. Бу ыраатта оҥорбутум. Ото мин ити Никиппер Марковтар диэн ини билэр. Кинилэр була бу мантан чугас олорбуттар. Куобаҕайдан алааска. Ону булан мин аҕам этэр этэ буолла. Бэйэ онтон туохтандаахпыттан, төрүттээхпиттэн. Ону аҕам булан аны туох. Биһиги ол учаастакка олордохпут дии. Аҕам тугу барытын оҥорор этэ. Эп бүтүнү илиитин иһиттэн таһаарар. Ото былыргы киһи отон иһин ырааттаҕа дии хас булуга биэн чаллаатылар. Туох бар быатын туһаҕын бүтүнү булчут этэ каадыры булчут. Ону булана туох бар мончутун туттар хэбин бүтүнү оҥорор. Иэҕэр хыарханы барытын иэҕин оҥорор. Хыарханы булана ханьыр от сэбин хыарханы бу отделение игидэ нэһилиэгин туга отделениета туох түһэрэр оҕонньорго. Уонар ба. Оҥорон бэлэмнээ дииллэр. Бачча ыарханы, бачча тугу диэн туттар эбит. Кыраабылы олбутугу окко туттулар. Дьону кини оҥорор. Күһүн ыархан оҥорор. Тоно миигин бу дьатаххар. Аас. Бэс ыйыгар били мас бэлэмнээһинигэр ыарха улаҕын маннык силиһиттэн ылаллар ба. бэлэм иҕиллибит этугу ылы. Ол оннугу көрдүүтэххэ Ону кини тугу уһаммытын барытын көрө сылдьам. Күнү быһаанан мин соҕотох оҕобут онно ол туохха айылыкка туохха кыстыкка. Онно олоробут, онно ол болана тугун барытын куска эмиэ киирэн андытыгар эмиэ киртэн киирэн биһи аллараа түбүтүр улахан эбэ баар бээкээн диэн балыктаах андылыр көрбүт ба кустуур хаастыыр. Ону дуддаа киирдэ дуддаа киирсэбин Аны улана туохтаатаҕына уһанар буоллаҕына таххан түөрт квартиралаах маннык уопсай баарыт. Ол онно биир уопсай бүтүнүү мастерскойа кинилэр онно. Туох бар маһы курдары ханьыры барыта онно уһанар оонньор. Онно ол мин тугу көмөлүөхпүн оттон наар мэниктээн таххан оонньоон таххам. Ону кэнники ханыыбын ээ тугунан оҥорор атай диэн. Олор бу хэптэрэ оҥорон дьаммын тыатаастахпына тугу хада иэҕэр этэйин диэн киирэн кэлэр эбит ата кини хайаабыта. Ону бу тириини таҥастыыра көрөр булам. Дьэ бу тохтуурун. Бастаан тириитин кыайан баран кыайан баран бу таҥастыырбыт. Сыала сүө тириитинэн һээкэй барытын оҥорор этэ. Ону көрө артам. Ол иһин буллана аа бу кыаҕына кыахтыыр этэ уонна бу кэнэр этэ. Миигин маннык ким да оннук кыахта да хайа диэн үөрэппэппин мэлэ. Ол ата биэс саастааҕар да хаалан хаалбыт да. Отон наһаа биэ биэспиттэн чө кини туохха бүтэ уле. Хетте она төккө гына бүтэ уле. Ол нухаллы мен онда уон татакка уон төппер гына бүтэ. Ол нухаллы уон төттөөх эдейин олгу була. Уже дир булам. Онтук. Оны улана ол бу маха талара гиннери катарара киһи уже өйдөөн көрөҕүн эбит. Уон төрттээх, уон үстээх кэннэ. Бу хуон маһа таламмын хайыһардыбыт. Муомалар хакаастар. Күпсүүр диэн оҥоробун бу. Осон барабан. Мана тириинэн бүрүйэн манна барытын устурустаан иһин барытын оҥоробун ба. Иһин үстүнэн эбии би хаһабын бу. Бу мантан бу маннык маһа бас. Аа, динник маһанан. Аамастаан бу маннык тыаттан кэрдэн кэлэр эбит. Бу бэйэҕит тааттаҕыт маһа. Бу ыраах бар бу. Мас бүттэ дии барана. Ол ему билиэт ылан баран дьэ. Хакаасын киирдэҕинэ. Үксүн хайан хайыр этим, аны бу кыһын муомалар хакаастаннар. Оны маннык уону талан улаҕан. Бэйэм аспын наһаа улахан уон булбат алааспын. Үрэх ирин кырдырбатах. Мантан бу примерно этэ метр сүүрбэ эҥин бу быһыталаан биэбин. То бу алта оҥоһуллар дии, алта штука. Ону бурдук хас биирдиитин маннык бастаан тугун хайыыбын. Бурдук квадраккын эрбээн бараммын бу быһыта эрбээн бараммын туох диэнинэн хайыыбын. Арбия диэн. Манна бу былыргылар киэнэ маннык эмиэ маннык оҥостоллор этэ була. Бу полукруг тамаска урдук. Бурдук төгүрүк. Бу манан бурдук туохтааммын. Ылан эбин кээрэтэн. Хаһан маннык туохха чарааһы дылы. Бу бурдук балтараа айан сантиметр хаалар. Ону банан була бу хубата тутуохтаах. Маһы автобусунан хуба тутарбыт. Субата эрэ. Субата диэн була бу тас туга. Тас хаҕа халыҥ уол. Ол була хаттаҕына олох муос курдук хатаалар. Үс үрдүк хатарҕым курдаҕын. Ону дьэ бу манна ыралаах өлөттө. Өлбөҕө булла. Маны барды курдуоххун наадан оҥорон маҥҥын. Бардын нарыллаан оҥорон туохтаан баран гынан тириинэн тардаҕын. Тириитин эмиэ былыргылыы кыахтыыбын. Сүөһү тириитэ барар. Аха, сүөһү тириитин ыламмын хибилин бу тымныыга просто кыахтанар. Сүдү кыахтанар. Кыахтанар диэни билэн, курдук кыһыаҕынан тардаҥҥын тириитин бастаан түүтүн түһэрэҕин, оттон нөҥүө түттэ хобалыыгын. Тараатан. Оны дьэ манна хөп буолар гына инчэтэн бараҥҥын дьэ тардаҕын ба. Тардаҕын тула өттүттэн тоҕолу-тоҕолу. Уонна дьэ хатараҕын курдаҕын сыыйа-баайа. Отон наһаа эмискэ курдаҕына тириитин хайа тардырба. Бастаан маһынан уһаммар этим. Туох баары барытын боруобалаан көрбүтүм. Быһах тохсон сылдьыбытым. Өксөм маска уонна бу киэргэл эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Ото баҕабынан эрэ. Оччолорго ким да уһаммат улаханнык. Төрүт выставкалар да буолбаттар этэ. Тоҕуонус сылларга бүтээгэр. Өксө тоҕуонус сылларга аҕаонус. Выставкаҕа сылдьыбыппын өйдөөпүм. Олох буолбат. Бу кэнники буолар буолла выставка батта. Оччолорго ким баҕалаах уһана сатыыр, ото куорат эргин баҕа сылдьаллара буолла. Миэхэ манна выставка тэриллэр. Ону киэргэли да оҥорон көрбүтүм мээнэ тугунан, алтанынан. Илин кэбиһэрдэри ытархалары оҥораат. Ол миэнэ барыта аалан, таптайан иһин. Оннук гынан көрө сатаабытым оттон туохха көспүтүм. Это уруһуйдуур да этэ масланан иһин дьэ. Тугу хатыыбын барытын хайаатыр. Бэйэҕин көрдүнэр. Көрдүнэр курдук булуттан. Ото курдук гына сылдьаммын ол хачыгаардыыр там дии. Оскуолаҕа кэргэн ылан баран биир икки сыл хачыгаардыан бараммын дьахайааттара. Афанасий Петрович директорбын онно ким Илья Ильич Аргунов туох маннык тэриниэххэ наада диэн эттэхтэрэ дии. Икки этээстэй диэн бортуус дьиэтэ оҥоруохха диэн онно оҕолору үөрэтиэххэ. Эн идэлээххин батта диэн. Туруһуйдуубун иһин билэллэр ба. Туохтааххын кэм убахтаах Баран ханнара үөрэн ду хайаа бараҥҥын курстаата бар диэн. Атах таҥаһын улларар туохха ытык көргө курс барбытым диэн. Ытык көргө. Тиийэммин ол хайаабытым. Дьэ этэрбэс тигээччи үөрүйэхпин баран диэппэр киллэрбиттэрэ. Ол киирбиппэр аны маастарбын кытта тэҥҥэ ол биир күн иһигэр тигээччибитим дии. О хототун тигэ үөрэппиттэр аны. Ыламмын үтүктэ-үтүктэ олорбутум аны тигэн киирэн хаһан да тикпэтэх иһинэн. Истэнэн-истэнэн аҕыйах күн иһинэн ол этэрбэс хототун бүтэрбитим. Ону эппитэ, тигэр эбиккин матыны тугу үөн үрэҕин диэн бу маастар. Билэр эрээригин үөрэнэ сатыгын диэн. Ото уллар диэттэрэ. Улларан эмэ кинини үтүктэ олороммун уллара сүптүм. Оо этэрбэһэ уллар диэти, көрө олороҥҥун миини үтүгүн диэбитигэр эмиэ аайах көннөн тигэ ааспытым. Бүтүнүү бүтэрбитим ол этэрбэһин. Онно биэрэҕим, ээ уһанар эке, ханьыр эккин батта. Уллара үөрэммиккин баттын тоҕо ханьыгын диир. Итэҕэйбэп. Тээн бэйэҥин холтууралаа бараҥын дальше иин диэбитэ. Ону манна кэлэн бараммын ол биир сыл ол миигин онно үлэҕэ ылбыттар туохха хайаа диэнтэр. Оҕолору бу атах таҥаһар уллар диэн. Ол тэрилтэ буоллана буоту маска киэргэлгэ чороон оҥоһуутугар, хомуска, быһахха, киэргэл оҥоһуутугар, иискэ Дьэ, элбэх баа көрүҥҥэ маастардар бөҕө көстүбүттэрэ ол манна олохтоохтор. Оҕолор үөрэтэрилэр да? Аха, бэйэбит испититтэн. Аҕыйах киһи атыйыттан кэлбиттэрэ эбии. Уонна ол онно хаҕалаан киирэн барбыт. Онтон мин булан ол бастакы сылбар ол тугу хайаабытым дии. Этэрбэс уллура сатаабытым. Үөрэммит киһи курдук ананаммыт. Оҕолорго үөрэттибиттэринэ. Оҕолорум хатаабаттар булбат да. Илиилэрэ били туга суох эрчимэ. Хатаан тикпэттэрэ, ону быылаҥ гына дьаа буолла. Аны ээ кэбис бакаайт диэммин. Тугу буларбытым? Кып-кыра маннык брошюра кинигэ. Саха былыргы музыкальный инструменнара диэн. Дьаакап Александр Иванов суруйбут кинигэтэ. Ону манна арай остуолга сытарым үлэлиһим. Арыйан көрөбүн, уруһуйан барыта баар, чертежтэйим барыта баар. Баахаларга тоҕо маннык суох буоллаайын. Оччолорго ханна да көрбөппүн музыкальный инструмент. Ээ, кытым онон дьарыктаныахха баара эбит дуу диэн хайаатаам дии. Эттим. Маны оҕолор манна сылдьыбаттар туохха. Ол этэрбэһэ олорбат. Бу манан боруобалаан көрөбүн дуу диэтим. Ол сылдьаммын аны маны оҥордум. Бастаан. Ол хасыллаахха диэн 98 диэки буолбут. Аа, 98. Маны хаһан оҥордум мин туохха көрбүтүм, ыһыахха көрбүтүм. Көрбүтүм. Ол көрөммүн хайаатаан кырыымпа тыаһын истибитим онно. Ол кырыымпа тыаһынаар дьэ биир миэхэ хадар баар таххабат. Наһаа үчүгэй сэбэбит ыһыахха истибит. Ону бу маны дьэ икки айахтаан ээ удук икки өттүнэн оонньуургун оҥорбутум. Маннык кинигэҕэ көрбүтүм маннык дьөллөркө көстүүр диэн баар. Бу маннык. Бу оҕолоро бу маннык баар дии. Бу. Бу манныгы булан мин бу манныгы оҥортоон киирэн барбытым. Атахтаан хайаан. Тириинэн да бүлүүһэ дьиэбитим. Бастакыта маннык туох буолар диэбиттэр. Бу чардаат көпсүүт диэн. Олору былыр оҥостоллор эбит. Ийэҕэ ууга эрии буолаары гыннаҕына бу манан тахханнар тыас таһаараллар. Илбис көтөҕөллөр, эриигэ бэлэмнэнэн. Уонна туохтан ыртаах тыас буолар үһү. Бу бэлэмнэнэр кэмнэригэр очаатын дьоннор истэн дьулайаллар эрии буолаары гынна дьэ кыргыһар буоллулар диэн. Маны миэхэ аҕам ханнык баар омукка арбалет диэн баан батта. Олор тимиринэн оҥороллор була омуктар. Дьиннээх ол туохтуур кыргыһар. Биэнэ була маннык булга ытарга будук туох диэн баар. Түүлээҕи иҥин ытар булаххына матыгата бу модьу бу манан дөйүлэр гинэ. Ол онно үлэлээн бараммын кылаах диэн фольклорун ансаамбыл тэрийбитим. Аты бэйэҥ музыканы музыканы интириэһиргиигин, ыллыыгын игин. Гитараҕа иһин оонньуур этим була. Бу маны булана ханьыым була. Бу маны оҥорон көрдүм, бу маны охсуулаан дьэ тыаһа тыаһыыр диэммин хөп. Оччолорго кырыымпа оҥоро иликпин. Бу баар бу маны оҥорбут уонна биир атын маннык улахан оҥорбутум. Уонна тыаһатын көрөбүн аны туохтаатаам диэн. Кимнэрэ хайаабаппа. Э бастаан бу бу оҥорон бараммын араата оҥоруох оҥоруубун былаах диэн бараммын о Александр Иванович Чаахап туохха кэлэн били норуот айымньытын дьиэтэ куоракка үлэлээтэҕэ дии. Кини буолан эмиэ биир мандар курдук аан дойдуну биир гына улуустары кэрийбит киһи. Былыргы музыкальный инструменнары бу кырыымпаны оҥотторор оҥорор маастардар кэрийэн. Оҥоро сылдьыбыттар биэ этте ыллаахха эҥин күскэ хайыйдыбыт, айаннара сылдьыбыттар. Манна миэхэ тугун биэттэ араана ахтыларын тойон. Ону миигин кини уһайда. Мин бараммын туохха бу халааччыбар этим ба. Бараммыт баара эбит манна маннык туох киһи диэн. Бары билэбит ба баарын. Кини тугунан дьарыктанар диэн. Музыкальный инструменан дьиннээх идэлээх туох киһи диэн. Мин була манна тугу да билбэт бастаан. Ол иһин киниэхэ тиийэбит. Дьэ баран мин дьарыктаныам этэ диэбиппэр устааттаны билэҕит дии атта. Оттон тоҕус хаскар. Онно тиийэмин оҕонньору дьэ буламмыт дьэ үөрдэ аҕай кэлбиппитэр. Ону мин эһигини мин эҥин түөдэ сылыбыга күүппүтүм атта диир. Маннык дьарыктана киһи көстөрүн диэн эттэ дии. Таххан дара улахан манньа дип. Оччо оччолорго оруобуна мииттэн аҕа билигин холобура. Алтон таттаккалаах Үөрдэ аҕай диэбитин туохтаата. Туох бара билэн сылгын дьэ ол. Дьиэтигэр баар эмиэ манныктар бааллар көпсүүрдэр кырыымпалар. Ону көрдөттөөтө гинтэ. Маннык оҥорон маннык маннык хайар этибит. Тахчы ылсаҕын да ол диэтэ. Ылсыбын диэтим. Мин буту хараҕым оттонумаан диэн оччолорго. Тиргиллии өтө. Оҥоруом да оҥоруом. Дьэй, дэбэт диэтэ онно оҕонньор олох. Аатыбыт онно Ото дьон үһүөбүт айдан бараммыт биһиги дьиэлэр гиниб хайдах оҥороммут иһиттэхпит диэбэт да аҕалыахпыт диэн оҕонньорбут ээ мин бастабын диэтэ бастаммыт икки быһа уоныахпыт онно олана икки хас кырыымпаны оҥоруохпут уонна ол дьэ көсүүрдэрин оҥоруохпут дьэ тыһын истэн кэлиэҕим диэтэ оҥостон. Бу булана тииккэ үүнэн турар буолар бу. Ордук улахан. Аа, били тэллэй курдук. Тэллэй курдук. Ыарыылаах ыарыытыттан таххарды мин будук тянаабытым. Бу мутуга кутуйуланан үөскээн таххар буолар. Кини эдэр сылдьан маны маста маска ааллаҕына маны баардан баран мутуга сатаан таххабакка онтон маны мутуга үүнэн таххар буолар бу. Дии саныыбын ээ. Ыарыыта диэххэ кини чиргэн баай буолар. Төрүт эмэх буолбата. Хайдан иһин биэрбэт. Чиргэл буолар. Аны маны бириэмэтэ хахтаатаххына хайыыр. Сулуой-сулуой араҥаланан кэлэр. Ол да бириэмэтэ диэн бэс ыйыгар ууланар була. Бэс ыйыгар мас барыта ууланар. Туоста туоста даҕан, туохта туохтуур. Ону маннык үчүгдүк хаатаххына маннык олуйдаххына чааскы курдук уһуллан кэлэр. Үчүгэй ба. Бу эмиэ будьурхайдаан. Улахан тугуҥ эйиэнэ кинигэ Ол кинигэни хаамаамы хахаларга манныкпыт суоҕа ыйбатта диэн. Атын омукка тэннээн көрдөҕүм дии. Биһиэхэ эрэ уох эбит. Армияны көрөр этим була. Бу одна палка две стороны холоро таджиктар, узбектар ыллылар даҕаны төрөөбүт күннэрэ туох да бурда барабан иҥин баа буола түһэллэр этэ. Өрө түргүллэн олорор буолаллар. Туох да үчүгэй баа буолар. Атаахалар биһиэхэ арай туох бутта буоҕа. Армия тэннэн кытта холоро. Оттон манна кэлэн бараммын эмиэ ааннык була. Баарынан баара буолуо. Баарынан баара этэ, урук Үчүгэйдик хайдыбакка хаалбыт. То бу кэнники эмиэ хайдан турдаҕа дибат да. Оттон холобура олана ол мин утуйаатар кэмигэр хайааппын буолаах. Били хайдан хайдамаан хайыр кэмигэр. Ким даҕаны өйдөөбөт кэмнэригэр эмиэ хөргүтэн турдаҕым, хөргүтүһүстэҕим дии. Мин уопсайа үс сүүстэн тахха хакаат олордум. Музыка, именно бу музыкальный инструмент. Музыкальный инструмент даҕаны онно бу мандыктары даҕаны. Үс сүүстэн тахха эйиэхэ Бу бастаан просто кырдьык это бастаан диэн бу бастаан просто утуйбат да курдук буолар. Били түүн күнүс тигиллибитим быставкайым буолан була. Аны мин бу оҥорон бараммын бардын хайыр этим дии. Икки тугу көрдүлэр миигиттэн этэ. Бастаан оҕолору творческий үлээн көрдүлэр. Ол тэрилтэҕэ ыртахмабат да. Уонна оланы бэйэн туоххун эмиэ көрдүлэр. Айар туоххун. Эн маастаргын уонна эн туоххун дьэ көрдөр диэн буолар. Выставкалыгын, маастар-класс биэрэҕин. Бастаан оҥоро-оҥоро дьэ улуус буолан кэрийэр этим дии. Курдук кэпсиибит. Маннык эбит, маннык эбит диэммин. Бурдук оҥордум, маннык кыллар эбит диэн. Элдьигидик килгэкэ килгэкэттэхэ иһин хайатаҕым дии. Республикаҕа бииргин айдаммын тарҕатыстым диэн. Ыралаах үлэлээбитим. Утуйбакка да барар этим септи. Ол үлэлиидим. Күнүһү оҕолорго кытта дьарыктанаҕын онтон дьэ дьэ кэлэҥҥин хайа ана таҥастыраптын бэрийэҕин оттон бэйэҥ киэҥин көрөҕүн оттон дьэ бу септэргин ана дьэ тыһыыр буолуохтаахтар сүөм буолуохтаахтар көстүүтэ үчүгэй буолуохтаах наар дьон хараҕын тутуо дьэ былапти оны астын тиэмин былааннанаҕын ба хайдах мастер-класс ыытабын диэн дьоҥҥо хайдах кэпсиибин диэн хайдах хайыыбын тугу туоҕун сүбэмин дьиэбин буолла диэн тыл бэрэлэнии бөҕө түн тан дьабытын түнүстэр утук туох булаан нукаан булаалаан оҕо да хаҥата да айкка олорду манта полянаттан кэллэххэ балтыраатын чоҕо аймалхана өйгүҥҥэ түтэр балт нэдиэлэни баар. Онтон билигин ол оҕолоруҥ төһө улааттылар, уже бэйэлэри ийэҕэ ойун буолбуттар. Дарыктанар оҕо суох билигин. Улаатахтара кинилэр манна сырыттахтара дии. А так уһаныахтарын да биир уол манна кэккэлэһэ олорор уолу мин хайыгырым баат. Наар кини диэхини көттөрүөхтаалла. Төрүт тутахтарын хаалалар. Халлан хаалаллар. Киһи илиитинэн үлэлиир буоллаҕына туохтуур хайдар быһалаахпыт. Тылын хайдар. Били тугун өйүн илигэр хайы бакаддар бэйэтин хайыннарым ба. Киһини да хайыннар, тылын да хайыннар. Отон өбүгэлэрим бааллар дии. Билин олоҥхо шедевр буолар. Итилик чочуйан таһаарбыттар дии. Бу кыһыҥҥы туох тоһуох үйэтигэр бытта. Вообще туох тоһуох үйэтигэр олордохторо дии. Уот тоһуох оһох уотунан, кыа туох уотунан, көмүлүөк оһоҕун. Дьиэ уот тоһуох. Маннык уһун алта сэттэ ый устата кыһыҥҥа батта. Кыры тыыннара дьонтон. Уонна ити чабырҕахтаһан, олоҥхолоһон, тылы айыннаран, тыл күүһүн айыннаран өйдөрө-санаалара хайдан. Былыргы дьонун биһиннээх быдан өйдөөхтөр була. Итэҕэллэрэ күштээх онно наһаа мындырдар онно өйдөөхтөр. Отон холоро бу былыргы бу дьоннор өтө мин биһи дьоммут 60 эбиэн ыстаалларга түөдэн хыланыраат түгэр. Биһи аҕаларбыт эһэлэрбит баар оҕо таһдьа наадалары таххан киирэллэр бат таххан киирэллэр бат былыргы дьон балаҕантан мунтахха. Оны холустарына ааҕалан сулуспут маннык буолла маннык буолла. Ыйбын маннык төрөөтө инник төрөөтө. Ото киирэннэр була дьэ бары кэпсэтэллэр ба. Оннук тымныы буола быйга, онно хаар кэлиэ туох кэлиэ диэн. Онно сулус хаамыытынан дьэ ол оҕус муоһа тосторун тугун бардым билэ олороллор. Чаһыы хас буолбутун кытта биллэр түүн үө. Ол үргэлинэн ол тугунан чолбон улахана тиийбитинэн. Чаһыы бачча улар үй ороон этэллэр бачча улар түүн хараҥаҕа. Ото хас биирдии оҕонньор барыта оннук билэллэр астрономнар дии. Ота хайдаҕын дии.